Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Nepal Party nimarli atum pen Congress MLA Nurul Huda aphan sodak pen kapinrem pon. Bortholso Ove Chingri Sport Club atum pen karlitang Sarkiri Phura aphan kachikimo pon. Dehri Model Hospital along kedo a-doctor atum asai klem pameme ajoksi rat atum pen kesung nang. KAT Hasdikom lapen KRA atum Union Home Minister NK Gadkari aphan chetongdamsi Hemprek apharman pinpur alo pajirdam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang niphai ingkoi ra phli arni Bokajan MLA mate Assam Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin aphan Congress MLA Nurul Huda aphan katengkheng aputhak Nepal Party nimarli mate rat atum pen sodak pen pinrem pon lapen Assam Gov atum aphan kehang pon ateng liputangte Nurul Huda aphan abangke hem kangsam bengvek nangji, lapu-an chot kalisi MLA anghoi pen state pasun vek nangji puta alanglitum pen sodak pen kehang pon. Bokajan pen Jipson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Go back! Nurul Huda, go back! Go back! Go back! Nurul Huda, go back! Go back! Go back! Doctor Numal Momin zindabad! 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 ই হ'ল মানে আজি আমাৰ ইয়াৰ যিমান মহিলা গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ গোট খাইছে আৰু এই যোৱাকালি যিটো ইনচিডেণ্ট হৈ গ'ল, সেইটোৰ বিষয় লৈ পেলাই আজি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ কাৰণে ইয়াত মানে জমা হৈছে। আৰু এই আমাৰ ডক্টৰ নুমল মমিন, আমাৰ সন্মানীয় ডেপুটি স্পীকাৰ, তেওঁক অপমান কৰাটো আমি ইয়াত মানি নলওঁ আৰু সেইটো আমাৰ সহ্য নহয়। গতিকে নুৰুল হুদা MLA, তেওঁক অতি সোনকালে ছাছপেণ্ড কৰিব লাগে আৰু তেওঁক জেললৈ পঠাই দিব লাগে। সেইটো আমাৰ মানে ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ সেইটো লৈ পেলাই। সেইটো আমাৰ demand. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Mongol Sing Timung arong amekar karlitang Sarkiri Phura aphan kedamtang There niphai phli arni arni kangsam apor ingnam ingnar katengkheng ajoksi karlitang Sarkiri Phura abang aphrang dam nangjuilo. Karlitang Sikari Kangphura akharjong chongrem me padun longverji aphansi Bortholso Ove Chingri Sport Club atum pen kedamtang There niphai ingkoi ra pho arni karlitang Sarkiri Phura aphan chikimo pon. Alangli rengtik ahut semi Bortholso Ove Chingri Sport Club along semi team captain semi klemlang. Lapen ke Bortholso arong along semi klengsarpo arpu semi dengponsi rat aphan kachingthur asai semi un-an abang ke alangli chepaduk tekanglo. Bortholso arat atum aphan lapu-an keklem chepaduk tekanglo, puvoiphit semi apor pi pen alangli bangso pirthe pen chopon nangkoklo. Laso ajok pensi Borthol Ove Chingri Sport Club lapen ke riso ejang atum pen semi ningduk pensi akarjong chomreng me padun longverji aphan semi chikimo pon. Labangso chikimo pon along Bortholso Ove Chingri Sport Club amaiphu Rustom Teron, konchunbang Lucky Timung, bidisar Barlongki Engleng, Bortholso arong aklengsarpu Rupon Sing Ronghang, Ranghon Terang, Serleng Bir Terang, Het Sing Rongphar, lapen ke Bortholso arong riso ejang atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ove Chingri Sports Club pen chenglok riso ejang ilitum ladak kachetong nangkok ma, lake ilitum kadokave ta chinireplo. Alangli Sarkiri Phura aphrang ke ladak Bortholso Center isi along alangli klengsarpo barimlo. Lason athaksi club along pusitame Ove Chingri Sports Club along a-team along a-captain, ex-captain abang pulo. Lasi alangli kopai kelangno ajok bangso apirthe pen che-o nanglo apor pe pen. Lasi labangso apor pe pen kache-o nangkok aputhaksi ilitum abangke ningduk ningjon ining chekhang one jat one si isi arnam ahirjume hangpidun nang mate chomrong me parapdun pame nang jat nang pu aphansi ilitum ladak ke pini chetong nanglo. Lasi ilitum ladak committee, Ove Chingri committee pen chenglok riso ejang atum si ladak pu ilitum sikai si sasa pen sitame ilitum chirung cherek pen alangli kesung kephodet abangphu atum aphan pusitame ilitum pidunlo, lason athaksi pini arni ta alangliphan ladak pu chikimo asai abang dengpon nang mate ining dok dokoksi ladak pu alangliphan arnam ahirjume hangpidun nang aphansi ilitum ladak chetong. Lasi ilitum ladak mane mana atum abang pine pen jat pen mat chinine pen mathathe pen cherong cherek nangkok ya nangkok ba kerong kerek along pidun nangkok pu atum dokok pusi. Rong arat atum keso kachelang kejoi muchotji aphan pusi Phrekjam ahavar along semi si kachelang hem biponlo. Bonta inut banghini doctor atum asai kacheklem pamemdet ajoksi rat atum ta kesung chetongpon nangkok titilo. Lapusonsi Upper Dahari Rongpiso arong amekar Robinson Rongphar achor Karlitang Ruplan Hansepi keso chelonglok ajok pensi kedamtang There niphai 24 ajo aphan ponlo. Bonta doctor atum aphan chongthurdambom semi doctor atum ta thurdundedetsi Karlitang Ruplan Hansepi aphan keso langdundedetlo. Laso ajok pensi Karlitang Ruplan Hansepi semi arong chevoijuilo. Doctor le putangte ajo nerlo semi keso ke-un-e atum aphan kelangdun nangji ke aron dolo lapen langdun nangvekpo. Bonsemi Deithor Model Hospital along kedo a-doctor atum abang. Lasi mo non aphi ke Deithor Model Hospital along kedo an a-doctor atum pen semi ajo nerlo semi keso ke-un-edet sumate langdunvek nangji pusi alanglitum pen choningri ponthu. Deithor pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Porphai baji 12 apor nelitum kachinghon atipi, alangli keso serious pen ajok nelitum Rongbonghat Modern Hospital alongsi ajo porphai baji 12 apor nelitum ponlo. Alanglitum doctor akethe along nelitum ingthur dampiklo sitame alangli inghap along lapu-an kangpu mate pecheng dam sitame alangli nangthurdundetlo. Sitame hadak alangli staff atum do, nurse lapen hadak chowkidar atum pen sitame nelitum cherapsi penang an ingthur damlo sitame nangthurdundetlo. Lapen upai ave nelitum kesodet aphan kangjinso un-e pen ajok nelitum puthot Nilip hospital along ako nelitum ajo baji 12 apor nelitum dak, baji 1 apor nelitum palesi hadak abang nelitum ingthur damlo, hadak doctor lapen nurse atum nangthurdunsi, hadak saline lapen dawai haihui nanglodunsi nelitum puthot hadak pen doctor pen lam longthusi nelitum puthot dak tebok he nangtum dak Rongbonghat Modern Hospital dokok pusi hadak le nangtum chiponthunon. Pining ve ke nangtum la saline kipi pen ta chokpo. Penap le ako the-ang tangte nangtum saline enoi pu pen ajoksi nelitum aphan nangpulo. Laso ateng pen nelitum vangsi ajo mate adap pangthang baji 3 apor nelitum dak Rongbonghat Modern Hospital along nangpalethulo. Lason un ahut keso abang, kesopik aboron nangprek pen ajok nelitum puthot ning chekhang un-esi ako doctor aphan nelitum ingthur damthulo. Laso un ahut sitame alangli doctor abang ke nangthurdundetlo. Laso kangthur dam un ahut amatsi kachinghon atipi Karlitang Ruplan Hansepi abang ke labangso pirthe pen chivoijuilo. Lasi nelitum ahin pen kachiningridun alamthe abang ke lahelo, lapuson a-doctor mate lapuson se kelang along a-doctor abang ke nelitum ahin pen abang ke alangliphan ingsaipon asonte mesenji pusi Karbi Anglong arat kethe keding atum keja atum aphan tame chiningridunlo. La-an helo. Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek Article 244A Indian Constitution alo along ketokdak aputhak chelongvek nangji pu pensi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum ta arji dingklui pen nangchesongbom vangbomlo. Lapen labangso kachesongpon along semi ongdung atum ke avi aphik lapen ke ongdung atum apran kedam nang atum ta dolo. Labangso hemprek longvek nangji pu pensi risim kangtang ke-ot asong atum ta mahang pathekponsi sorkar atum pen risim kangtang pen nangchesonglo. Labangso kachesong along semi risim kangtang atum pensi ke-ongdung atum avi aphik nangbu lapen ke-ongdung atum apran kedam nang atum ta dolo. Lapen labangso hemprek aputhak chelongvek nangji pu pensi KASDICOM pen KRA atum pen patirpiponsi Delhi rongsopi along semi batai batai dharna mate kachesong asai ta bedengponlo. Bonta sorkar atum pen labangso Article 244A pachunji aphan semi ardi piponpedetsi pini arni anta nangchunchedetlo. Laso hemprek abang pachunvek nangji punsi KASDICOM pen KRA atum pen patirpiponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Dima Hasao CEM lapen ke Karbi Anglong pen Dima Hasao MLA bangpho atum ta ridak enponsi Delhi rongsopi an pale dam pensi kedamtang Thre niphai 25 arni abangke Union Home Minister Nitin Gadkari aphan chetongdamsi pinpur lo semi pajirdam-etlo lapen ke Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek aphuthak semi chingki chingvai ponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chule nang, kardom.